Ternyata dari atas bukan itu. Ada Cosar X yaitu Low PS Good Morning Japanese, terus ada lagi toner yaitu AHA atau PHA Clarifying Treatment Toner, terus ada lagi Advanced Nail 96 Using Power Essence, terus yang terakhir adalah Oil Free Ultra Moisturizing Lotion with Beach Soap. Tinggalnya di kos-kosan, jadi seperti itulah kegiatan di kosku. Cukup berisik tapi menyenangkan, sangat berisik. Buka. Ups. Ini packagingnya tuh cukup proper di sini. Masing-masing tuh 20 mili. Ini juga ada kayak ini tuh ada pengumuman kalau cosrx.academy.soco.id kerjasama dengan so.co dia mengadakan kayak Cosrx Academy. Jadi di sini tuh kayak learn more about skincare, get to know more about Cosrx, join the mission, collect the badge, be a part of event, and graduate. Dan di sini itu graduate-nya nanti akan dipilih pemenang. Kalau nggak salah 15 orang itu win a trip to South Korea. Jadi kalau teman-teman mau ikut bisa langsung ke mana ya ini? Visit cosrxacademy.soco.id. Nanti aku taruh linknya di bawah. Ini tempat. Jujur aku belum pernah pakai semua sih. Cuman kalau lihat dari reviewnya tuh bagus-bagus. Jadi nanti kalau aku udah pakai seminggu kali ya. Seminggu kan mungkin aku ya. Seminggu nanti aku akan pakai juga. Kalau misal bagus, bukan misal bagus sih. Nanti aku review lagi seminggu ke depan. Jadi ya, nih. Produk dari YouTuber yang paling aku suka. Kalian pasti sudah tahu kan aku. Maaf, karena aku taruh judul video ini tuh salah satunya ini nih. Sunny Snail Toner Cream. Ini punyanya Cek Sunny Daddy. Kalau kalian tahu channelnya Sunny Daddy yang orang Korea cuman bisa bahasa Indonesia. Interupsi banget ya, ini banyak anak kos yang lagi jadi kuliahan lagi pada masuk, jadi anak-anak tuh pada kerja kelompok dan segala macam dan itu sebagainya. Lanjut, ini tuh adalah toner cream. Jadi dia itu sebagai kayak semi primer sebelum ke foundation atau BB cream. Terus di situ dia itu juga sebagai korektor warna kulit. Kalau misalnya kamu warnanya ada yang belang-belang dan segala macam tuh pakai ini. Kayaknya nggak selalu ke kamera gitu. Ya ampun, reaksinya lucu banget. Kemarin
aku kira diputar, ternyata kayak tutup ya, kayak gitu. Aduh, itu modelnya pump ini, coba dikali ya. Aku nggak mau nyoba di wajah dulu karena aku merasa nanti tuh aku kan udah malam ya syutingnya, jadi rekamnya tuh udah malam, jadi aku kayak malas kalau pakai kayak gini gitu pas malam juga nih ya. Nggak beda nggak ya? Nggak terlalu beda karena sebenarnya ini tuh nggak bikin kulit tuh jadi kayak putih memplak gitu loh, bener-bener kayak blending gitu. Dan kemarin itu di Cosrx juga mereka nyoba ketiga tone warna kulit kayak ke medium, light, sama dark, dan itu juga bagus-bagus gitu loh. Beneran nggak lengket sama sekali, ringan banget dan bikin kulit tuh kayak glowing gitu. Sebenarnya kalau di sini tuh nggak terlalu kelihatan, cuman bagus sih. Dan nggak ada wanginya, tapi ini beneran nggak lengket. Suka sih aku, nggak lengket, bagus, sip. Kalian harus beli sih, ini bener. Kalau nanti restock ya, kalian beli tuh nggak rugi gitu loh, karena ini tuh banyak banget isinya, berat. Dan ini juga modelnya tuh, dan ini modelnya juga dia pump, jadi tuh apa namanya, kalian bisa ngira-ngira sendiri gitu loh, nggak kayak kalau apa ya, kalau misalnya harus disuntuk-suntuk gini kan kalian nggak tahu kan takarannya, kadang kebanyakan atau enggak. Cuman ini kalian ngepam gitu aja nih gitu aja tuh udah banyak beneran, ini nggak lengket dan ini cepet banget masaknya. Dan kegunaan dari ini, kenapa aku bisa nge-review ini, karena ini yang aku paling excited sebenarnya. Kalau yang ini karena aku belum pakai ya, jadi karena aku belum pakai ini juga, aku belum pakai sih sebenarnya, cuman aku pakai di tangan aja itu udah bagus gitu. Kalau ini kan lebih ke essence ya, jadi nggak mungkin aku pakai sekarang. Ini tuh juga ada SPF-nya aja, maaf ya banyak banget iklannya. Jadi ini tuh kalau misalnya kalian males nih pakai foundation atau BB cream, misal udah telat gitu, pakai ini aja tuh udah oke gitu. Karena ini juga udah ada SPF-nya itu kalau nggak salah 50. Iya nggak ya? Mana plusnya? Plus, kok nggak ada ya tulisannya? Oh iya ada. Jadi dia itu SPF 30. SPF-nya 30 PA++. Terus dia juga mengandung apa? Apa ya kalau ngomong? Kayak kandungan lendir siput gitu tuh. Oke, namanya aku lupa. Kayak snail secretion filtrate and niacinamide. Jadi kalau ada produk yang ada niacinamide-nya, mereka itu kayak mencerahkan kulit gitu loh. Dan itu pun nggak cuma nyerahin ketika kamu pakai, tapi begitu kamu sering menggunakan, kamu akan jadi lama-lama tuh kayak cerah gitu loh kulitnya. Jadi ini bagus banget sih. Kalau yang snail secretion filtrate ini tuh buat anti aging gitu loh. Biasanya tuh di leher, di dahi, kerutan. So ini bagus banget. Recommended. I like it. Gak nyesel sih. Nanti kalian aku kasih linknya di bawah untuk kalian kalau misalnya mau cek atau mau beli. Tuh. Terus kalau yang ini, ntar aku itu ya, apa namanya, nanti aku pakai dulu seminggu baru aku review, karena ini tuh sabun muka dan gak mungkin lah pakai sekarang. Jadi itu aja, aku mau review. Cuman dari keempat produk ini tuh memang bagus, dan ini tuh cocok untuk semua kulit. Yang baca tuh kayak krim malam gitu, moisturizing lotion, jadi dia kayak nge-keep kadar air yang ada di kulit biar kenyal tuh. Terus dia ada toner 2 dan toner 1, essence 1. Kalau yang essence-nya dia juga sama kayak yang ini, dia ada snail yang ini, essence dengan 96% lendir siput untuk membuat kulit menjadi lebih halus, terdehidrasi dan sehat. Jadi dia ada snail secretion filtrate-nya gitu lah ya. Aku lupa ingat soalnya, nggak semuanya aku ingat. Jadi ya ini
tuh buat kulit yang nggak sensitif sip. Tapi kalau yang sensitif ada treatmentnya sendiri sih. Biasanya tuh kandungan itu kayak Centella asiatica itu, karena dia lebih kayak calming jerawatnya sama memerahnya gitu. Itu sih. Jadi itu reviewnya ya, aku seneng banget karena akhirnya ini paketanku datang. Aku beli ini tuh kalau nggak salah tanggal berapa ya, aku lupa. Tasnya tanggal segini, datangnya tanggal segini. Ini gitu. Dan pengalamanku belanja di Sosiola itu memang agak lama, nggak secepat kalau kalian belanja di Shopee. Kadang aja Shopee lama kan, tapi kan itu luar negeri gitu loh, ini padahal dalam negeri. Mereka lama mungkin karena harus ngatur jadwal shippingnya kali ya, pengiriman dan segala macam. Terus untuk pelayanan kalian ke customer service-nya itu sangat cepat. Kemarin tuh aku dua kali apa dua kali kayak ngajuin taksiku mana gitu loh, kok belum di email. Ternyata tuh memang masih lagi nungguin antri untuk dikirim, dan itu pun balasnya juga nggak lama, nggak sehari setelahnya, nggak. Jadi apa ya, 10 menit 15 menit mungkin tuh udah dibalas sih. Jadi suka pelayanannya, dan aku nggak nyesel sih belanja di Sosiola, karena ini juga aku belanja juga dapat voucher. Kalau yang ini aku vouchernya dari Kak Sani, dari Sani Daye. Kalian bisa lihat di videonya, aku kasih linknya juga di bawah kalau kalian belum nonton atau mungkin belum subscribe aja, itu bagus banget. Aku suka sih karena pembawaannya dia tuh ceria banget. Terus yang ini itu aku dapat kupon dari Sosiola, karena kalau gabung pertama kali sama Sosiola dan kalian ngisi kayak ngisi kayak account atau apa gitu, kalau kalian melengkapi account yang ada di Sosiola kalian, itu tuh kalian bakal dapat potongan 50.000 ya, 50.000 di belanja aja di sana. Terus kalian kalau misalnya memang pengguna baru ya, kalian isi dengan lengkap, jadi kalian tuh dapat voucher. Nanti vouchernya itu tuh di email ke kalian, dan kalian bisa gunain itu. Minimal pembelian tuh 200.000 kalau kalian mau free ongkir.